Saya punya catatan hadis sahih yang diriwayatkan Imam Ghazali. Suatu ketika Nabi itu jagungan teng teras masjid kalian sahabat-sahabat yang badhe itikaf. Niku teng Ghazali teng Ihya bab Fadilatul Kasbi, bab fadilah kerja. Terus wonten cantom gagah nggawa cangkul. Gua apene kebon kurma apa napa. Kita serang-arang marang kebon padi ana pari niku. Terus dari sahabat-sahabat sing niku cara kene kok Rukin Mustafa sahabat seneng ngaji, seneng saleh-saleh. Hal la yakunu jaladuhu fillah. Wah, jaiku akan lebih baik nak gagahe digo iktikaf. Kesaleane dipakai iktikaf. Pak Amir ngurusi dunya. Dari Nabi hal la taqulu kadzalik. Kamu jangan komentar demikian. Dia mungkin kerja untuk nyarikan nafkah untuk ibunya dan itu baik. Atau menyarikan nafkah untuk anak istrinya juga itu baik. Nah ini hebatnya Rasulullah. Sebab itu agama sebetulnya dalam konteks Indonesia itu tidak pernah kalah. Makanya aku darani kiai paling sukses ya aku. Mergo ora tau kalah. Nak kiai sing senengane ngaji sekali sing ngaji sithik ngrasa kalah wong ora seneng ngaji men kedonyan wae. Lah aku kan mboten. Misale sing seneng ngaji ya apik wong ngaji. Sing ning pasar ya apik wong nglakoni golek nafkah anak bojo. Sing saiki macul iki ta ya apik wong kerja. Jadi aku nganggep sukses umatku baik-baik saja. Lah salah kiai darani sing apik sing melok kelompok dhekne dihosta sika darani ono kiai mulang ono sing ngaji malah do kedonyan ning sawah. Ya akhirnya dia merasa kalah, mergo sing ning sawah luwih akeh timbang sing ngaji. Dia cara berpikir salah, maka dia merasa kalah terus. Perempal wis ngono keliru cara Kanjeng Nabi. Dene sing dibela-bela Kanjeng Nabi, jebule Kanjeng Nabi nyalahno. Ora lara. Andaikan kesalehan ini terus main pukul rata menjauhi perempuan karena ada fitnah, ada masalah. Toh wong dolim tidak menjauhi perempuan, maka rahim perempuan hanya melahirkan produksi kezalim. Begitu juga menyangkut harta. Wong kudu ado duwe ado macam-macam. Sing sugih wong dolim, mergo ora menghindari harta. Sing saleh kuwi sing dolim dhe karyawan wakeh. Bisa gawe kelompok niklab, kelompok macam-macam kelabing, kelompok senam sing aneh-aneh. Sing saleh kuwi kok gawe kelompok, nggo nguripi awake dhewe mengkas mungkin. Paham? Sehingga kesalehan anti harta punya akibat begini, nanti ke depan punya akibat. Begitu juga menyangkut pangkat. Sing dolim kompetisi kepengen jabat, akhirnya jadi bupati, wakil bupati, DPR. Sing soleh malam belesek, ketua RTW apa aja. Paham? Padahal dalam undang-undang tentu yang menentukan yang punya otoritas. Sing di otoritas dolim kah? Kabeh akhirnya pornografi gak kriminal, semua kesalahan gak kriminal. Sing soleh belesek, mau RTW apa aja. Delik ning gunung wis wae wong, gasap dekne moh ora pusing. Nah, kesalehan khawarij itu nanti punya akibat demikian. Andikan ditoleransi punya akibat demikian. Maka Nabi pesan yang Ali, orang itu harus kamu lawan. Bahaya bagi agama. Kelompok kesalehan sampai menghancurkan sendi-sendi kehidupan itu harus dibunuh. Karena bahaya bagi agama. Kesalehan tapi bikin kekacau. Nah itu khawarij. Pulau ini berkali-kali istikharah. Kenapa seorang Rasul yang terhormat? Ya, kenapa seorang Rasul yang terhormat oleh Allah Subhanahu Wa Taala disifati resmi bisorihil alfat ya dalam teori usul fikih kalau sorah itu layak balul mafhum harus difahami demikian. Artinya tidak mungkin salah karena lafadznya apa eksplisit apa sorah. Wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum layaquluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Saya tidak pernah ngutus seorang Rasul kecuali punya tradisi ya doyan sego. Layak kuluna tamu ya doyan manan. Wayam sunat aswaq seneng mlaku-mlaku ning pasar. Paham? Wayam sunat aswaq maknane seneng mlaku-mlaku teng napa? Kula nu berkali-kali ngaji teng Sarang, padahal Sarang daerah basis pesantren. Saya itu ngomong bahwa seorang ulama itu wajib kadang-kadang jalan-jalan di pasar, ning terminal ini dalan-dalan, sing wong akeh. Kenapa? Karena kalau seorang ulama, seorang nabi, seorang wali, orang-orang soleh itu tidak mengakui proses sosial yang bernama transaksi itu akan bahaya bagi agama. Dia akan bahaya bagi agama. Sekarang tidak ada kriminalitas pencurian, penggarongan, penyabutan, pengemplangan dan sebagainya itu baru kayak pasar. Karena pasar ini masih sesuai fitrah Allahil lati fataran nasa alaihi.
di mana manusia ingin memiliki sesuatu harus lewat transaksi. Nah, kepengen untuk gedang goreng kudu tuku lewat transaksi. Kepengen untuk gula ya harus tuku lewat transaksi. Ingin memiliki sesuatu juga harus beli lewat transaksi. Dengan demikian ada ketertiban umum. Lah, memiliki sesuatu ingin lewat transaksi itu fitrah Allah, sunnah manusia. Karena mereka risih dengan yang namanya maling, garong, jambret. Coba kalau tidak ada pasar, orang ingin mendapat sesuatu lewat garong, lewat menjahat dan sebagainya, maka dunia akan kacau. Dan tugas seorang rasul adalah mengakui proses fitrah, proses kultur manusia yang sudah benar, yaitu ingin memiliki sesuatu lewat transaksi. Karena ini menjadi stabil, negara menjadi stabil, komunitas menjadi stabil. Sebab itu Allah dawuh wa halawul bi'a wa harramat riba. Allah sangat menganjurkan yang namanya transaksi. Yaitu orang memiliki sesuatu lewat apa? Transaksi. Kenapa Rasul sampai didesain sedemikian oleh Allah Subhanahu wa taala? Kalau enggak, nanti agama dikira hanya urusan iktikaf, urusan tahajud, urusan qiyamul lail, urusan puasa sunnah. Padahal ciri utama agama adalah satu ibadah mahdhah, ada salat, sujud. Nomor dua muamalat, ibadah sosial. Dan muamalat ini tertib karena orang kalau memiliki sesuatu ingin lewat transaksi, bukan jalan pintas nyolong atau enggak. Nah, proses agama yang kedua ini diakui oleh para rasul lewat mereka itu ya gelem dagang di pasar. Semua nabi punya sejarah sebagai pedagang. Nah, sing ora dadi pedagang kayak wali-wali abdal, sing penting seneng ning pasar. Mulane kula bolak-balik, kula teng sarang wani matur, nek ana kitab kok nerangno ning pasar Gugura Muru'ah iku sing aran rapati ngalim, mesti rapati ngalim. Kliru. Wong ayate sore kok ditentang, kecuali ayate mafhum lho. Wa yamsuna fil aswaq ayate napa? Sorry. Dalam semua tradisi keulamaan tentang ayat sorry itu tidak bisa. Kalau mafhum mungkin yang mafhum salah, tapi kalau sorry tidak bisa. Wayam sunan apa? Sama tak cerita nih. Kanjeng Nabi itu pernah ditanya. Umumnya Nabi itu kalau ditanya amal paling baik itu apa kan buat dijawab tahajud, buat puasa sunat, buat nanti ketika ditanya jawab kasbur rajul biyadihi. Ikhtiar terbaik itu apa ya Rasulullah? Ayul kasbi atyab qol amalur rajuli biyadihi wa kullu bi'in mabrur. Amal terbaik itu kowe kerja nganggo awakmu dhewe. Nomor loro semua transaksi sing benar. Bek sing napa? Kalau ngerti bek mboten jual beli tapi napa transaksi. Sampai nak ngalim tahkim ngerti kados teng kitab Mu'in Wahab. Angger muni kitabul bek itu maknanya kitab transaksi. Sebab itu di bawahnya nanti ada kirat, ada sirkah, ada salam, ada apa? Karena bek itu artinya apa? Transaksi. Jadi B bukan jual beli faktor, tapi artinya transaksi. Makanya kalau di kitab-kitab fikih, kitabul muamalat dimulai kitabul B. Nanti di bawahnya ada kordu, ada sih, ada macam-macam. Nah, ini B itu makna dasarnya apa? Transaksi. Nah, dengan ada transaksi itu ada ketertiban umum karena di situ pola sosial sehat, yaitu orang mendapat sesuatu lewat garong, lewat gendor, lewat nyopet. Lah agama tinggal ngakui ini bahwa itu juga agama. Nah ini intinya ngeten. Keliru khawarij. Mestinya setelah ada orang ingin beli sesuatu lewat transaksi, yaitu agama. Ada orang jual beli secara siat, yaitu agama. Nak ngono agama iku loro, agama sing ibadah mahdhah kaya salat sunat, agama sing kaya muamalat yang benar kaya transaksi yaitu agama. Lah Rasul disuruh ngakui sing kaya salat ya saleh, poso ya saleh, transaksi secara legal ngene apa? Dan itu juga agama. Termasuk agama adalah jual beli secara benar. Golek nafkah anak istri juga termasuk agama. Imatatul adza anit thariq juga termasuk agama. Semua kebaikan agama. Kata Nabi wa kullu ma'rufin juga agama. Semua kebaikan namanya apa? Agama. Nah, orang Khawarij mereduksi agama hanya dengan kesalahan subjektivitas. Misalnya dekne itikaf di masjid. Ana wong mara pasar, wong kok kedonyan, akhirate kapan? Paham? Ana wong waji istiqosahan. Kok ana wong transaksi ning gone alun-alun. Mulai ibadah kapan? Men mergawe rina wong iki gedung. Sehingga nanti agama ini tercerabut dari hukum sosial. Dan itu bahaya bagi agama. Bahaya apa? Bagi agama. Nah, wong Khawarij ini dari Nabi kon merangi karena bahaya, yaitu mereduksi agama hanya untuk urusan ibadah Saya punya catatan hadis sahih yang diriwayatkan Imam Ghazali. Suatu ketika Nabi itu jagungan teng teras masjid kalian sahabat-sahabat sing badhe itikaf. Niku teng Ghazali teng Ihya bab Fadilatul Kasbi, bab fadilah kerja. Terus wonten cantom gagah nggawa cangkul. Gua pengen kebun kurma apa napa. Kita serang-arang mar kebun padi ora ana pari niku.
Terus dari sahabat-sahabat sing niku ya cara ngene kok Rukin Mustafa sahabat sing seneng ngaji, seneng saleh-saleh. Hal la yakunu jaladuhu fillah. Wah, jaiku akan lebih baik nak gagahe digo iktikaf. Kesaleane dipakai iktikaf. Pak Amin ngurusi dunya. Dari Nabi hal la taqulu kadzalik. Kamu jangan komentar demikian. Dia mungkin kerja untuk nyarikan nafkah untuk ibunya dan itu baik. Atau menyarikan nafkah untuk anak istrinya juga itu baik. Nah ini hebatnya Rasulullah. Sebab itu agama sebetulnya dalam konteks Indonesia itu tidak pernah kalah. Makanya aku darani kiai paling sukses ya aku. Mergo ora tau kalah. Nak kiai sing senengane ngaji sekali sing ngaji sithik ngrasa kalah wong ora seneng ngaji men kedonyan wae. Lah aku kan mboten. Misale sing seneng ngaji ya apik wong ngaji. Sing pasar ya apik wong nglakoni golek nafkah anak bojo. Sing saiki macul iki sama ya apik wong kerja. Jadi aku nganggep sukses umatku baik-baik saja. Paham? Lah salah kiai darani sing apik sing melok kelompok dhekne dihosta sehingga darani ono kiai mulang ono sing ngaji malah do kedonyan ning sawah. Ya akhirnya dia merasa kalah, mergo sing ning sawah luwih akeh dibanding sing ngaji. Paham? Dia cara berpikir salah, maka dia merasa kalah terus. Perempal wis ngono keliru cara Kanjeng Nabi. Dene sing dibela-bela Kanjeng Nabi, jebule Kanjeng Nabi nyalahno. Apa ora lara, paham? Lah nek kaya kula kan santai. Sing ngaji ben ngaji kalau biasa ora toko-toko terus tawa ke dia. Ya apik, wae tak apa apik. Karena kemenangan agama sebetulnya dihalal demikian dan itu memang agama. Sama cek di Quran, di hadis semua perilaku sosial yang benar itu ya bagian dari agama. Karena agama adalah amar ma'ruf nahi mungkar, semua ma'ruf itu makmur diperintahkan. Diperintahkan adalah bagian dari agama. Nah, dari Kanjeng Nabi akhirnya cara sahabat terpelajar sudah tahu. Nah ngono sing iktikaf ya sedang dalam bingkai agama. Sing saiki nggo pacul ning kebon ya sudah sedang dalam bingkai agama. Dan kok kiai model ngono kan aman. Ngono Kanjeng Nabi yang ngrasa sukses. Sing bareng beliau ning masjid ya nderekno Nabi. Sing ning pasar ning dalan-dalan ning gone sawah ya nderekno Nabi iku ya ajarane malah nabine menangan to. Sing ning sawah ya nglakoni ajaran Nabi golek nafkah. Sing ning pasar ya nglakoni ajaran Nabi golek nafkah. Sing ning terminal dadi kernet dadi supir ya nglakoni ajaran Nabi. Lho sing ora ajaran Nabi kan jiwite wong iku ora ajaran. Sak mergawene tetep ajarane Nabi lho campur ada. Lho nek bedane rondo iku ora ajarane Nabi. Nabi kan Nabi wong apik roh ya kerjane to. Nakale kok mbok ora roh ya. Paham ya niki sing lho umpama kebenaran nuruti khawarid itu kebenaran mau anane ning nggon ngaji, nggon istighosah, nggon sebab itu Quran itu hampir berapa persen, meh 50% lebih cerita muamalah karena muamalah adalah bagian dari malah dari Nabi wa kullu bai'in mabrur dan semua transaksi itu termasuk afdalul kasbi, termasuk ibadah terbaik. Paham? Niki penting kula aturaken. Mergo sakniki niku kathah nganggo ukuran kesalian sing ideal. Nggih, nganggo ukuran kesalian sing ideal. Akhirnya banyak masalah. Wong saleh kok diukur ideal. Wong kira-kira waras wonten pun seneng. Lan kula ora ngarah dadi wong saleh nemen-nemen, pun sumpah lho mbek pangeran. Iki saleh sing ora nemen-nemen ae. Tapi sing mlebu swarga langsung, maksudnya sing paham. Lha kula nak mulane sarang sering guyon ngeten. Poso Senin Kamis sunah Nabi. Tapi surah Nabi raposo Senin Kamis tok. Nabi juga sering nunjukno raposo Senin Kamis, go nunjukno ora wajib. Nek ngono poso Senin Kamis ya sunah Nabi, kadang-kadang ninggal sunat iku ya sunah Nabi. Lah aku milih sing ninggal iku. Paham ya? Loh, karena kalau ulama nglakoni terus nanti dikira sunat, itu dikira wajib. Itu bahaya bagi agama, paham ya? Lho ulama ku duwe kelebihan ngoten, dene duwe iskal untuk niru Nabi komplit, yo niru nglakonine, yo niru ninggal. Lho kata siapa ninggal tidak bagian sunnah Nabi? Karena kalau kesunatan dilakukan terus akan jadi khawarij. Nanti dikira wajib. Dan itu bahaya bagi agama, sesuatu yang sunat dikira wajib. Umpama Kanjeng Nabi duha terus, Kanjeng Nabi tahajud terus, qobliyah ba'diyah terus. Bahaya entek waktu wong Islam. Nglakoni sunah. Lha Nabi duhane misale 8 rakaat. Tahajud sing terkenal mbek witir 11 rakaat. Ayo sampean.
Qobliyah dhuwur riwayat sing sahih kae 4 rakaat. Ba'diyah 4 rakaat. Asar qobliyah 4 rakaat. Asar salat kriminal cara fikih. Nak qobliyah maghrib ora pati muakkadah. Lan nglakoni itu kok bodho aja ini sunat. Tapi kok tersangka. Jadi nak kowe salat qobliyah maghrib ketane ra ngaji. Padahal ya sunat cuma ora muakkadah. Terus antarane maghrib ke isya Nabi salat ngenteni isya disebut salat wajib. Tapi itu semua dilakukan Nabi hanya sering melakukan juga sering meninggalkan. Umpama Nabi nglakoni terus pasti dikira wajib. Mana kalau ngomong tentang santri-santri, jangan kira orang kayak saya tidak melakukan sunnah Nabi, bisa melakukan sunnah Nabi. Cuma diperhitungkan, milih gampang. Itu soalnya aku diperhitungkan, jadi milih apa? Singkat. Paham ya? Ojo kaya kancaku lo latihan nyai khutbah Idul Fitri engke. Khutbah Idul Fitri kok kecangkeman cerita man shoma Ramadan summa atba'u sitan min Syawal fa ka'anna ma shomat dahran apa kullah. Pokoke sampe anak poso Ramadan, terus poso 6 dina saking Syawal, pun padha kare poso setahun. Terus nerangno fadilah. Bareng tamune tanggal 3 tanggal 4 dosoan do poso. Kiai ini mangan rokar. Ditomati. Monggo tidak kula poso anu jenengan malah jenengan ra poso. Ora gathok wae. Niku pas awal akhir sowan kula, Mbak. Wah, nyoro ke nyai nak kesemangatan jerit. Bener jenengan ra tau ngomong sunat-sunat. Dadi nek nglakoni ra ketara. Kowe nyai ajaran engkek. Boleh menengah. Susah Idul Fitri khutbah berpuasa Ramadan wis apik. Pira-pira gelem po. Masa muga-muga dosane di sepuro. Bar apa dalil ora sama. Malah disomati akhirnya wah raga ada Pak sampean ngasih ngajar malah gak nglakoni. Wah, rumah dene. Paham ya? Jadi kesalehan-kesalehan yang over itu akan bahaya bagi agama. Ya akan bahaya bagi nopo. Karena agama nanti kayak apa ya? Kayak melukai hukum sosial. Misalnya sampean nomor 1 Quran. Terus gerak Quran bar maghrib misalnya. Wa anak menangis gak mbok urusi. Bojo njuk tulung ora mbok urusi. Alasan wong lagi terus Quran nomor 1, cek anak loro, cek anak nangis ra urusanku. Berarti kowe demi Quran tapi melukai hukum sosial. Sementara Quran yang kamu baca itu artinya wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Lakukan kebaikan. Allah mencintai sesuatu yang mulane Sayyidina Ali ngomong ketika mau keluarin dari Quran. Kon bela sing bener ra gelem tetep maca Quran. Quran iku ora iso ngongkon, sing iso nerangno ulama. Kekakuan. Fadzoro babiyahi hakaza. Niku tegene riwayat fadzoro babiyahi hakaza alal mushaf. Mushaf dikumpul di Sayyidina Ali. Lah ya Quran sing kok waca iku ngongkon kowe nulung ora. Loh iya kan lucu toh, misalnya sama dari anak-anak menangis, perkara juk susu mbok. Terus kowe mau nulung karena nomor 3 Quran, nomor 2 anak. Lah wong saleh model waris ngoten niku, cara berpikir ngoten niku. Toh saat kowe nulung anak ya jek terus Quran, mergo kowe nulung anak ya perintahe Quran. Ngapiki bojo ya atas nama perintahe. Toh kamu tidak perlu lepas dari Quran kan saat nulung anak, memperintah Allah wa ahsinu innallaha yuhibbul. Misalnya kalau dari Quran, ada tamu, misalnya Mustafa Barukin, Assalamualaikum Gus Lon. Lu aku mesti kiri kok Rukin, yang ngakoni Quran, dari Quran kan sakit pikir itu kan paham. Orang kok kula tetep dari Quran, wadah Rukin makhluk nomor piro. Lah kesalahannya kemarin ngono iku, paham ya? Paham ya? Bahaya kesalahan model ngono napa? Mulane Abdul Qasim Al-Junaidi termasuk tokoh thariqah paling diikuti sinten Abdul Qasim Al-Junaidi. Dia punya tradisi poso terus. Wah, sak urip-uripe poso, terkenale. Jebule santrine sering roh dekne ku mangan. Iku dekne wis ditakoki. Kurang-kurang jadi kan poso terus, tapi jebule nek wonten tamu nggih mangan. Lah aku mangan baturi tamu gajare ora kalah mbek nerus napa? Poso. Dadi sanut ulama sing ngono-ngono. Tapi perasaannya dia ini tetap poso karena batalnya poso ora krana nuruti nafsu krana permata. Pertama mulai dia tetap biasa gitu terus apa kan. Ora kadung batal rokokan terus.
Wis kadung ra poso, menisan rokokan terus ora ngono maksud. Ya sekadar pas paham kan? Lho kok oh kok. Jadi sebetulnya pola-pola kesunatan yang dilakukan Nabi itu variasinya banyak. Toh kita tetap dalam bingkai kesunatan, bingkai kebaikan. Di misalnya kayak di Quran diganggu anak berurusi ya kebaikan. Lalu ketika Nabi, kowe nak sholat jadi imam sing cepet. Perhitungan Nabi fa inna fihim ad-dha'ifa wa dzal hajat. Wa kana Rasulullah idza shalla fatami abuka asobi khaffafa sholat. Lalu kanjeng Nabi kan ada di sholat jadi imam sing cepet. Iku ning gurimu ana wong lemah, ana wong sing duwe kepenting. Kiai wong nganggur ra PNS. Salate suwila ra masalah, ora ana di jadwal. Ora duwe napa? Ora duwe jadwal. Tapi wong sing duwe anak cilik ning omah. Ibu-ibu sing makmum kuwe duwe anak cilik ning omah mesti salate kesusu nang ngurusi anak. Kiai ini nganggur, anake dipasrahno boe. Ndak bisa kamu sepihak begitu jare Nabi, ndak boleh. Sholat kudu standar dengan mempertimbangkan wadzal hajat. Dan Nabi ketika sholat kok ngocah cilik nangis. Dan beliau sadar ibunya karena ikut jamaah itu khaffafa sholatan. Nabi mempercepat sholat. Jangan sampai dikira sholat ini problem bagi anak. Gak bisa kamu katakan, berarti Nabi ngalano sholat di sini cilik. Lu perintah sholat ngono iku ya perintah Allah. Saiki rumah cilik ya perintah Allah. Berarti Nabi tidak ada masalah ketika sholat ya tadi fi amrillah, ketika sekarang ngurus cilik juga fi amrillah. Jika agama selalu menang. Satu kiai kok kulon malah ngerasa menang terus. Gus gak nasi ngaji kok ngerasa menang. Lho sing pasar itu ya tak anggap nglakoni sunnatullah. Sing terminal ya tak anggap nglakoni perintah Allah. Jadi karena jadi supir ya tak anggap nglakoni perintah. Karena itu sedang dalam tolabul halal. Kulo nu gak ada kenangan kalian bapak nu termasuk kiai teng Rembang karisma, wong ngapal Quran dihormati. Itu paling seneng marung. Mbok ing dalem sarapan teng omah nggih kok nak teng dalan tetep marung. Mbok badhe tok omah ora suwe marung kesene itu ora takon. Pak jenengan kok seneng marung alasane napa? Wong ngertian Pak Kiai Nur Salim jadi misteri kenapa seneng marung. Itu cerita. Dan beliau cerita sambil berkaca-kaca. Terutama mbek warung-warung sing orangnya itu lemah, kados rodo-rodo lemah atau apa. Cerita Bapak. Nah ono rondo ayu gawe warung dan dia tidak pezina, tidak menjual apa? Itu artinya dia melakukan perlawanan terhadap sing namanya zina. Wong nganti buka warung, artinya mau nyolong, mau menjual diri sebagai pezina, mau korupsi. Dia inginnya berdagang secara normal, itu artinya tolabul halal. Jadi setiap wong sing buka toko, buka warung, artinya orang yang melawan kezinaan, melawan maling, melawan penjahat. Karena dia ingin mencari nafkah lewat jalan normal. Dan itu sangat menolong agama, sangat menolong. Jadi sing ibadah ora sing tahajud tok. Wong sing jaga warung, nunggoni warunge, nunggoni tokone ya ibadah. Karena itu artinya melawan maling, melawan sistem-sistem cara-cara sing kotor. Padahal kita tahu ciri utama agama adalah tarkul haram. Ciri utama agama mau loro to lek fi'lul wajib kok salat, nomor 2 tarkul haram. Dan tarkul haram dalam masalah rezeki tentu implementasinya diwujudkan lewat duwe warung, duwe toko, paham nggih? Ya lewat nernak jarum barang cara ki kuat iku terus cara roken nggih piring Jepang. Mereka ora nilai piring Jepang, nilai perlawanan terhadap orang gelem nyopet. Paham? Rai-rai potongan nyopet nak wis terus mergawe alternatif nyopet lah. Lah nek ngono mergawe dianggap perlawanan sangka tabiat buruk kaya nyopet, maling dan itu juga menguntungkan agama dan bagian dari mulane kudu kok regani. Ora kok malah kiai fatwa kiai marung buak muruah. Iku cara bapak wah paling gak berkenan ngono wah wengkar banget. Wong anak kula niku kula cerita bolak-balik teng mriki. Anak kula cara teng desa kula termasuk wong mapan. Niku nak jajan teng SDTK kira-kira ora pati doyan. Tapi tetep tak jajan nang gresik tak sangoni tak kene. Kak kula sing protes, wong mboten dipangan kok dituku ra israf. Ya ora ya malah arah tuku malah israf. Ya. Karena bagi saya ada seorang tua, janda tua mergawe teng SD teng TK. Itu luar biasa karena dia dalam bingkai tolabul halal. Dan tolabul halal itu ibadah. Paling enggak bunuh maling, bunuh mental copet, dan dia juga bunuh mental tomat. Terus nomor 2,
Wong disedekahi langsung kadang tersinggung, tapi kalau lewat transaksi kan terhormat karena kesannya lewat apa? Transaksi. Daripada disedekahi langsung 1000, terhormat kalau lewat apa? Kalau nanti ditakai kalian bojo kula, lho napa mboten israf? Nah, anakku ora blonjo malah israf. Israf itu khitab pada saya, pada kita semua, bukan pada mereka. Lho nggih israf, misalnya kados kula, sak kere-kerene kula. Wong kula termasuk dianggep wong alim kaliber. Iku mesti ning omah ana dhuwit 50.000, 100.000. Mbok dhuwit receh, mbok dhuwit tetep ono. Justru saya israf ketika uang 1.000 tidak saya lepas. Artinya kalau uang 1.000 saya tidak saya lepas kan aku cek nyimpen dhuwit 50.000. Cara pangeran berlebihan, aku nyimpen duit apa? 50.000. Lah ini orang-orang enggak memahami rumangsane israf ku jajan 2.000 ku israf. Nah cara pangeran walian. Kowe sing kaya raya kok dhuwit mbok dakok toples, mbok dakok kotak ora mbok tokno sing israf. Mulane nggone Quran hadis sing dikritik israf malah dari segi ikhtikar dan kanzu nyimpen. Lah iya, kayak kula kan mesti didik 1.000 50.000. Tak lepas 2.000 anakku jajan kan bagi ibu-ibu janda kan beruntung untuk duit 2.000 sangat berarti. Sementara duit 1.000 bagi saya tak simpen akeh-akeh kok israf. Mergo aku beras yo duwe, gula yo duwe, pokoke ora kere lah. Mestinya saya takut israf justru kalau saya tidak ngelepas uang itu, paham gitu. Saya ini malah israf kalau tidak ngelepas itu, mergo nyimpennya kakean, paham? Nyimpennya apa? Kakean. Padahal kalau saya lepas nguntungno wong sing sangat paham dul goblok kok dimareni, paham nggih mulane. Tapi selama ini kita orang ngajari anak walian, tuku jajan kok lha bapak sing kecelok kiai nyimpen duit akeh ku sing esro, paham nggih. Mulane anggere ajarane Nabi mesti tentang tasarruf. Mergo kan nyimpen masalah. Paham?